our vice president. Na insɛf de on the machine. Na insɛf de on the machine. The honorable vice president, na insɛf de on the machine. As una kin si we i de kam, the honorable vice president, na insɛf de on the machine. The honorable vice president, na insɛf de on the machine. Wi gɛt di European Union ambassador. Wi gɛt di Minister of Works. Wi gɛt di Minister of Economic Development. Dɛn ɔl de on top di mashin fɔ sho se dis na di commencement of the job. Dis na Unity Broadcasting, as una kin si.